reka shari abantu bataba bazi n'ubuzima umuntu aba yibereye muba mubona agenda gusa batazi n'ubuzima yifitiye ngo afise ingeso mbagize urazi ibisanga nahuye navyo ryari urabona ko indaya twe tutagira n'isoni mu maso naragize isoni nahuye na wa musazi wa musazi wo hajya higa imbere yanyu Keria urazi guhura n'umuntu kabura n'ikintu na kimwe ushobora kuvuga jeje nyene nagize isoni ngo indango nitugira konji ngo nitugirane twironkeye umukiri wo munsi gashaka tumugisha tuzi ko ariyo turya ariyo tugirane yarantutse ari kumwe n'umugore we ngo bavuye gusenga ngo iki ngo indango nitugire dufata konji ngo tuje gusenga ngo tugirene mbire neza yagututse ari kumwe n'umugore wiwe arantuka n'umugore wiwe basi mwanze uvuga iryo jambo n'umugore wiwe bari kumwe bafatanye je ndaburi ico mvuga ahubwo nateve ingwari ivunitse ihura n'umwana ingwari ivunitse ihura n'umwana iyo agahura nkanje yafuma hura nawe uhongira bari kumunco umbarega ndabwira ikintu kimwe reka ndabwira ikintu kimutanazi ikintu utazi neza impamvu je ari kumucokora uhongera nkamutuka nkanamuhera mukenge kumushikana kumushatsi nkamuzunguruka neza ngo nkamuzunguruka kamutuka ibira amarangi yose y'ibitutsi abaho biri kuri nose atari kurara nimwe sivyemo yose namutuka ngo indaya nijyanye ni amazi kumenyekana gusa makuru dafise rero afise inda yinde derize nyene reka kumbwira ivyo bintu afise inda ushaka ndakubazi ko indaya niyo nyene umusaza aratera inda indaya niyo nyene nta musaza atera inda afise inda atari niyo mugabo santima ari kuzikureheza kuryamana nawe kandi ari umusazi ego kwe ngo turi indaya ahubwo iryo ico kirandi mu maguru masha uhaguruka tugende kumucokora tumusanga imbere y'umuryango wenyene namba tugakwega ujya mushati tugakwege bijya bitambara kamiza mu mutwe muhiri wiwe none uratinya tumusanze muri we tukakubwira je naza gushaka amatanga namukubise tugakubite twigira undi twamari ba mu rugi wiwe twadukose kose ahubwo turi kumutingira mwibara mugani naho nyene ishaburi bajyapongusa umuntu amaraso agishushe yarambabaje nyene abariho tumutuka ico ngusabye bigenze gute tumusangi wabo ntaje ahubwo tugende nyene urazi fiziko yanteye iwabo nta kintu na kimwe je numva novuga atari kumusangi iwabo hama nkamwereka hariho amabara y'ibitutsi atarahura navyo uyu musi shaka ndabimuhe ndindira abe gusaga naruka tuyera tumukwega amato ngindaya iki nyaruka tugende kwisiga ndabivuye mu duca ndabivuye haraganyaza umengo ni dudu ry'ingurube erega hataha umusazi nyene bica biboneka ivyo vyivyanya nako susubira inyuma kubera ibi aho usanga ari ahubwo umuntu arabitora bimusige mu maso iganza bimanzi igabanuke y'urubeye mengo sohoka mapa ndaryama nawe wabicamo ntacyo bitwaye kuko ni wawe bikonyorema ahubwo wongera ubikonyorema twebwe ntabwo twicakuza ko dumadugura n'abakiriya sha namaki ko muje ubu nizere ko wa musazi wawe mutari kumwe ahubwo uravye nabo ugiye cyane dutora bijya vyondo nyene tubigusige mwiyo nzo manzi horashaka ndakwazi ubu rero muri uno mwanya turi indaya zitatu na cane turi indaya zitatu ariko umuntu agaragara nk'indaya ni umwe muri twebwe afise inda ariko ndagutahura ikindi gishaka kuvuga ni giki indaya buri gihe igaragara yitwaye inda canke yagwa mugira wasida rero wewe wamaze kutuvamo ahubwo sinumva n'impamvu utaje ngo tuguhe badge uzurakora akazi nkako dukora uragenda kwisoko ubunye dusigaje kuriha muri leta byo nyene tutarakora ama budget turayafise dusigaje kuriha gusa ubundi ho abantu bose baratuzi na pastor aratuzi buri muntu wese baho abazi ko indaya zibaho rero nawe ingo tukwinjiza umwuga ureke kurekura ibitwi ngankama babi y'amateketeke ureke gukora akazi kaboneka uzurafata agafaranga kaboneka para kuza winyegeza mu ibi bitenge tuguhe impuzu zijanye n'akazi kacu nge sinzi impamvu uko munyita kundi indaya none hari umusaza atera inda utavyemera umusaza atera ibigori agatera irenga ntandatera kubera ko byose abari bisazi ibintu bibaho uri kubura abari bisazi urazi mu kumera irenga zimera nk'isazi nyene niyo mpamvu nyene
je sinzi n'impamvu mwaje munshwanira kuko je ntaho muramubona umugenzi wanje ngamukaja ngamukipara turewe mara yawe we kutivuze Hey ngara yunamika nk'intama ko unama ngo kubona uko we twakubwira ibihudu turakura tuguha Kandi impuzu wewe, z'akazi wararo wemera kuja kuroga umugabo wawe kugira ngo abumusazi kugira ngo nawe bikorohe kuzakora ubumaranye yamushize mu icupa kutabivuga mu icupa urafundi turakwiye kujana ishaka azaragendana na bijya bikamari bitabo nyene ngo bari kamuha nimba utamukeneye ntiwari kumutanga abandi bakamutora ahubwo ukaza kumwegeka ibitabo n'amatariki ukaza kumuha name nimudu zitanabaho ukaza kumwambika ninde yabihutumye uramugira bigende bapfu umushamyi barabara kamubwira ati wa mugabo sindagukeneye ge ntorane n'abandi ko wiruhutsa kwishure Surge y'amanyamagira sha. Ubona ikintu wovuga wari kurishimira umusazi wawe kugira ngo uzamuvuga kubera iconze ntabwo sindi maraye umugore w'umuntu abantu bataja habona ngo baze barabwiragaza no kunyene barabihakana sinzi ndaya ni maraye kusukaje kuvuga ko uri maraye abakobwa b'indaya ego kweri egwe da n'ibitengerero washize yakwebereje kugira ngo utwereke neza hinduka turabona da hindukira ego sha kandi sha erega meze neza arakwiye kuza mu mwuga wacu urazi nyite watugwaye imuzi nyara ukashira ko akagasusuka kaboneka kandi nasingura y'inda y'abandi ngo have nanteze ibyago ngo nzobe nda magasanganije ndayitwaye sha sinindayo uri ndaya nyene kandi nakutukuja ayo mose ariko aranyerekana yarize kera yarakamye kwe yarakamye hari igihe nayarize yarakamye ubu je nayo ngifise ntugomere kutwereka ko uri ntore uri mutayi wa Mariya tukabisigasigara karabira ngaha nk'agahene twe twigiye ndumva nana basa Mariya ari hafi karacayafise sha twe twarumye dusuzima bwatugoye afise ndatumwuba nandi nari kukudadurya musazi wawe nkarabicaza kunkoza Are azoja gukira azarakura bijya perika aza kurera umwana atavyaye ngo yavyaye umwana ari umusaza amusaza nzomubwira yacu ubwenge nawe ari umusazi mutwe azaratukana n'abana atabonye nzomubwira n'ibitambara bitinanira urakibona ngo nakinyokora subiriyo waje hari ya mu rugo kandi tumucisha ajya muri gavyo tumanze tubimwabikakirino nyene kamanze karibonye urakibona urazi kandi abandi baba babanteranya n'abatoyi banjaba ababurutwe nico bituma n'ibintu byagiye birambako numva notisha kuri wewe nkagufata ndetse urakabara n'umuntu yofuma kadwiza agasiga bijya byo ndagasaga kandi wena wo kwica umugabo warazi ko amaze kujyabana n'abandi bagore n'umuntu yokwica yogomba kanaguhamba kanagwaze n'umugabo wawe n'umusazi n'abakingo yomenya ko waramenya niko warapfuye yabakira azavuga ati none gwa runtu rwagiye he mujya yakide nta nibyo yonamenya haboneka jya ngaruka wumbi ibitama kuvuga iki ngaho uri kuvuga iki yansabye uraje abantu twasabye bakanga kudufasha urabazi bangane bangana kandi dufata umwuga we baza ko byatworoheye genda wakirofawe Mana nagucume quick. Why, my God? Mon Dieu. Gabanya mutwenze nawe yatwenze sikiranwe ngo yose umuntu ashura kugutwengera ukiyumvire ko abagukunda hari umuntu agutwengera ariko mu mutima wawe ariko agutwengera ku maso mu mutima ariko afise akandi kantu uvuye kwigisha ndamubaza iba itiki muconeza bita a dog imbwa aho rero uri kuratwereka kuri incabwenge uri kuratwereka kuri umunyabwenge uri wahatari wakaje wanaminuje amashuri yose wayarengeje
nayo mwijuru wayize nayo isi wayize nayo mukuzimu wayize warayahejeje kwayo kwisigusa ko nayasanzu nibisanzwe ibyo nayo busazi warayize kwanzi biraboneka. Je suis diplômé, je suis intellectuel, je suis licencié, je suis doctorat, j'ai master. Buri kimwe cyose turacemeye kuko n'umugore wa baramugutereye kwinda mu nzu usigaye uryamana n'indaya kare waho uvuga ko ari cyo turi indaya ariko ubu umugore wa baramugutereye Yosefu Look, ikiryoshya sana ubwenge sha. Look, mukoma bwa ko umugore wanje ni maraya. Ndababwira ikintu kimwe. Umugore w'umuntu nugo yova mu ngo akagenda gukora umaraya ntibamwita umumaraya. Urugo rutagira mu mugabo ruragayise. Mugabo urugo rw'iwanje ari umugabo ni jewe. Mugabo mwebwe nta mugabo mufise abatahira. Imisoso mudokwama mwitwa yuko muraba maraya. Mumeze nk'imbwa. Uri umusazi. Mujya ivyo mwagaye. Nukugwaye mu mutwe nubundi waje kudushora wari ukomeye. Umusazi nashobora kumenya umusazi mugenzi. Baza kuturondera uko baba bameze. Niba ngene ariko barababwira n'ubutumwa ibikini biki nawe uza kudukwishima ko ngo bikini. Niba bava gusega bakaturondera. Iki kimacho cyo kubarira nuko bamaze gushama icupa. Baragufunza neza baragukoroga baragushama icupa. Nuko nyone arega nishobora kwiboneza ngo nuko kimwe gusa umugore wawe ni ndaya ni maraya ndarabikubwiye ndarabikogereye ni maraya kandi nawe ujyamana ni maraya ko nawe uri maraya nakindi kintu. Stupid. Ndazi wawe umusazi. You are rubbish. Uri rubbish uri vyondo. Umugore wanje nabwo ari maraya. She's my wife. Imbere y'umuryango uruva marahundi vyondo mwarahunze muneka imbere y'umuryango wanyu muze murankanya murahaca mubona ivyendo vyanyu marahundi. Hagendeza kwaba mu ryadungu. Umukoshi ni ryari? Umuntu agira umukoshi ryari? Mugihe yavyuse agahura n'akayabo. Cyane mugihe yavyuse agahura n'imara zibiri nkamwe. Umukoshi umugabo agira umukoshi mu gihe umugore wiwe amutwariye ko ndagenda tube yozefisha wendere yabandi. Mi. Ni wakira. Wa musafi wa. Me. Stupid. Imbécile caoutchouc. Baby. Ugomba kugira un système avortement. Ugomba kugira avortement. Ibintu bituma umugore imbanyi wishobora kuvayo. Ni mugihe afise ikintu bita stress. Amaganya, kubura ivyajya, gukubitwa n'umugabo, kubaho nabi. Ivyo ni ibintu bishobora gutuma umugore inda yiwe ikavamwo. Ni hahandi uzovyara akana ugasanga akana kaguma kajinyise. Akana nubwo gateruruka kabwira twenga bebe twenga. Kakaguma kajinyise. Ni kubera iyo ufise inda iyo iganye cyane n'umwana avuka ari mama mateso. Bebe kubera ko kurarira. Why are you crying? If you know, you know. If you don't know, you don't know. Baby, what happened? Kubera ko ibyo nabishikira jewe gusa. Kubera ko jewe mpangayitse mwisi. No. Ntabwo hangayitse be. You know? Hari abantu ubu bangayitse kukuruta wewe. Say thanks for everything. Umuntu akwiye gushima mu bihe byose aba ariko aracamwe. God know you. You know? Iki ni gitabo cyanditswe na Harerimana. Aho aravuga hano akajambo yavuze neza cyane. Chapitre 3. Enjoy your day. Enjoy your spirit. Ubutunzi bwa mbere umuntu aba afise kuri nosi ni impwemu z'abazimu. Mu gihe ufise impwemu n'ubutunzi ufise budasanzwe. Harerimana yari ncabwenge cyane. Why are you crying, baby? Yes. Nganda nikubwira bitahure gute. Mbwira. Nimba ari vocabulaire ndayiraba. Shira gusaba abantu bangamu kanye baranduhije. Ugomba ugende kubona n'ibikoko. Abana b'abantu mu gisare bayita wanadamu. Wanadamu. Ngombana n'abantu baguma baza kunubikira iwanje. Listen to me, baby. Baby, aya maboko Imana nyagwaye amaboko kwera kutashobora kuyakoresha. Ikindi naco imbwa nubwo yo bari y'umukoma iyo usanzi wawe irabweja. Kwera kutabafunguye, kwera kutabakanze bagusanzi wawe. Nta mugabo kubitiguye wiwe kirazira. Enjoy. Mama anatoa machozi. Mama kuya mbio. Mama kuya mbio. Numataka kuja.
Mama kuya mbio mbio. Ndagoze mama wawe. Hapa zanga. Mama kuya mbio mbio. Mtoto analia. Mama kuya mbio mbio. Mama kuya mbio mbio. Lini mwana wewe? Mama kuya mbio mbio. Nuona? Mama kuya mbio mbio. Ebana turafise ibikaju turafise amatunda hano uzotagata nta kintu na kimwe mfise umumama ebana w'indani nta kintu na kimwe anyima abana n'ibikaju n'abafise musaza reka ngaha aye niwe ndi ndani ho uratangara aha n'agasiripurize ngomba kukwerekana abanye gushikana ngaha oya gikuru gusa nuko nabonye iwanyu ntango oya ko busanzwe nari heza tuba ahantu VIP naho n'ibindi usanga tuba nk'ahandi muri bya byondo twahurira hariya anyo twahurira hariya ubaza ko byagenda gute cyangwa bamwe usanga muri za nzu z'ibyatsi zimwe ujyanye mu ijoro imvura irakunyagira ariko naho borara mu kigazi hejuru ufise urukundo oya bijya barihenda shiri nta rukundo rwo kumagorwa nta rukundo rwo kuba ahantu habi ni ukuba ahantu heza hamwe urara neza urara muri ariko sindabona mama wawe kuvana biriya erega ubundi bwo wowe twari dusanze twama tubonana oya nabanje kugucana ngaho kugira ngo nene nza gutaha ntaramukije mu vyeyi karibu mama karibu kumbe waruingira waruryama karibu mama wiriwe neza iyi nkoni nayo nukuraba nkazokurondera iyindi nkoni kweri nayise egizoheva igutase iyi nkoni nikomeye iyi nkoni nikomeye mama karibu rero wicare ngana wicare mama kuticara yega sije no kwicara nawe ni wicare nimba wicara hanga nuko natenze ngira wamaze kunshavurira kare rero mama nuko ushavura handa kuzana inkuru nziza ndakuzaniye inkuru nziza mama none imyaka yanje mama hanigeze bimwe byo kujya hanze narahetse ndibaza cyuryoheko ibyo kugusiga nkamwe ndagute wenyene ngende muri Serbia ngende muri Egypt ngende muri Malawi ngende muri Mozambique ngende muri Allemagne nasiprimye kuwa ruji rero ikintu kihari ndakuzana iyindi nkuru urabona iki kimetemete baba neza hani imyaka yanje ngeze muri 28 rero mama uno nshaka kubera umukazana azara gufasha gukoropa azara gumesurira impuzu azara kutekera usigara umwamikazi mama n'uyu rero mama uwo ni umutima wanje ukunda ndishimiye kubona mama wawe ariwe mama wawe uyu umubyeyi wanje nkunda umubyeyi wanje mwiza nawe uri mu byabana neza none nzomukunda nkuko mukunda mama Jenny twarukunde divine kabamperuka guheza university uraka bambwira ati tugerenda gushikane mwiri imyaka tuyanze n'imyinshi utaramenya ni twarukunde divine ntamperuka guheza university ngere kare haguruka wa mukobwa tura mama yarize amashuri yaminuje aho nyine icupa nk'irya gasekuru nkako ngako ubugufi bukana n'ingene kabibetswe nitwarukunde divine iryo shano yibona ryoza kwa nyumba kuri ngo rije kumbera mukaza uje kurya ibyo utarenya kuri ugenda uwo mukoshi none natanyibanda kubari ako gakuri yose kubona yoza kumbera mukaza nange inyereka reha ubu ni umutima wa ndashaka ni mugufi bukananira mubona hoza ngaha guje kuba mukazana n'ibishatsi mbe uri umusazi umuntu akomeye izo stile zigezweho mama niyo nyirwesha abanyeshuri mwate muco karande mwate muco ndundi iryo shano yoshebe gwenze umva ndakubarire
ubwo bukuru ubwo bukobwa bw'ubukoko bw'ubusekaganda ushoshana hono nakubwiye cyane umukobwa muremure naho nanjye ndi ikimuga ngo avuga ngo ndwaye inyonzo yagiye ahatariho mugabo iyo igi wawe ninjye ureha aho wari gucuba ishano ryaho nyene hazi umada kubereye wabonye uri muremure gose umanura imvura ko imvura imaze imisi yarateze kutigeze yururusa ngo aho rero waje kurondera itunga iwanjye wamuja itunga je nta maboko mfise ukunda amaboko ndaye ndari ufise urukundo rwa hehe wamuhimbiriwe ufise urukundo rwa hehe mama aho niyo bakazana unzaniye batagira indero mama afise urukundo n'izina umva ndakubari kaziba nibuze ko nakubyaye niyo rendezvous wari ufise yanganishira ihangane haguruka ugenda mama wanje usanga uno munsi nta bukobwa bw'ukuri nkeneye igahi wanje mama uno munsi ni ubona n'umuntu wize wewe mpagaze ubona undusha metero zenza kuko ubona wowe warize wewe undusha metero zenga za ndero zo mu kirundi aje kwipima ya mwashaka kumukaza n'iwanjye nge nkubwiye nyoko ariko afite n'umuntu ataha nofina n'umuntu nawe ubona nofina nawe wamujaho iyo nyanzo bayikura hiri nka inyanzo ahubwo ahabona igaragara hama iyo nayo jewe najya buseruzi bazi njabukadaba njabukamuremba wahajabukanye iki ubona usa n'umuntu ava mu bantu wambobo jira mu rupangu ingereye imeze mama uno munsi wahuye nande gahunda gusohoka n'umukoshi nkurireko nakubwiye ko nkeneye abakazana b'imyaka nk'abo ngabo batagiye babiho izo mbayibo none mama waciye wereka ko ari w'imyaka ko wamuhimbiri sawa ndamwerekeye nk'umuvyeyi wawe ndakubariye sohoka n'umuhimbiri wanje iyo mihimbiri itisonera aruje kugitaruhije usanga abantu baje baramubabaza ngene kabebe twakishiza amaraso ku minwa muze mururira ibiti muzi n'abana bo batakigira indero nimba iwanyu baroga baca hejuru genda wawe usawe reka ndamuherekeze nimba uzi ko nakonkeje nkagukura aha mama reka ndamuherekeze inde kwitamo muri nyoko cyangwa jya mbobo mama reka ndamuherekeze ntundi munsi ntuzongere kunzara umukoshi ngugi ijya sekuru kariya n'ikidaje kikiyeri mama jera n'ibisi ibintu byose nzoga natyanganira rero nimba nzaga barebe none ngeze muremure none jye mu kimiri kujanye umuhimbiri shauri njanye kwa nyumba 10 ako gasekuru umuhimbiri nyagufata ababyaye nyakugokera ubusura kamera inyonzo mujutse kutanga yakuje ko ndakugumye mu byangana n'ubundi Karibu mama. Karibu mama. Shira hapa. Nigi kikirabe ni convocation. Mama convocation y'ibiki? Convocation y'ibiki. Uzaniye jewe. Wabonye nayihaye nde? Shanga umugabo wakoze yakudidinganya. Umugabo wawe ujya musazi yakora amakosa nyabaki. Amakosa nyabaki atari wewe. Convocation yaho wanyiciye umwana. Sa? Mama. Convocation y'ibiki mama sindiko ndavyumva. Izina mama ndajyanka. Nzaruva igicafu kiriko kiraduga. Kamera ngomba kudakamera no kudagwa ko. Aha. Urabona? Convocation yaho wanyiciye umwana. Uri kuranyuma. Ukaza gutwara inda y'abandi bagabo. Kwera umwana wanje ari umusazi. Ubumara yabwawe bwaragutetereje bwarakumara maje. Ico nkeneye tori convocation no kuyitaba. Kugira uzogende icani cyakwagira. Bazobaha divorce n'umwana wanje. Umwana wanje ndamusubirane ndamwirukire turi kumwe. Pana wakinya wangawe. Mama, sindi marayi. Nakubujije izina mama. Udashaka ko nsiga ubuzi intuze inkovu mu sura yawe. Sisura kumva izina mama. Wamuvuze. Uko biri kose sindi marayi. Uri kandi ikibigaragaza n'igiki. Mama, ninji imbere. Irikije imbere. Akira ni ubungenze niyo muhungu wawe. Umuhungu wanje geretswe. Ujya n'umuzamu shaho. N'umuzamu kugira azara kurerekera bajya bagabo uzurinziza. Nibazo kwicira indani. Nyarutse. Kigeretse.
utandukana n'umuhungu kumpevya. wawe nticokunda divorce ntiyobaho niko ubizi kubera uzi ibyo wakoze kandi ikindi ugumuja gukoroga usubira ukoroga umukorogera nyarutsa reka kuntevya ngaha sinaje kukurarira jewe nayo ntora ntabitoga ishira nyumba kumi aba ari wayinzanira wow ni byiza mama kubera kwitabuye urabona ndagiye kwa upeje ndaguye convocation uciyitabura reka ndayimushira ukunyene akagaye kawe rero tukarara wayungiriye bino bintu mama ndagusabye mama ndakwinze ntugende nukuri kwa upeje nukuri ntugende mama singende singende kwa upeje singende kwa upeje singende hey kucha ndagiye